Dwi eisiau gwneud newid yn y byd gobeithio, a drwy astudio gwleidyddiaeth yn fama, dwi'n meddwl, fydda i'n gwneud y newid yna. Dwi'n cofio nes i ddod i diwrnod agorad yn Hechwedd 2040, a o'n i'm yn gwybod be i ddisgwyl, ond dwi'n cofio dod i'r Adran Gwleidyddiaeth, fod bobl yn gyfeillgar iawn yma, a fod o'n agor yng ngorwelio ni. Nath hynna i gyd, jyst neu fi fel Aberystwyth. Dy lle i fi. Dwi ddim yn rhaid dysgu pob agwedd o'r pynciau gwahanol a cymysgu gyda'r byd gwleidyddol. Dwi'n hoff iawn o trafod y syniadau gwahanol, yn enwedig syniadau am Gymru. Ac athyn ni fynd i'r Senedd i weld, lle dwi'n licio'r syniad yna o fod yn rhan actif y byd gwleidyddol. Prifysgol, mae'n dweud un o prifysgolion gorau'r wlad, os nad y byd, y peth gorau da chi'n gwneud. Os da chi isio tere da, neu os yr Adran Gwleidyddiaeth, da chi'n gwneud y dewis cywir, da chi'n dod i'r lle cyfeillgar, ond hefyd sy'n mynd i ddysgu llawer iawn o bethau i chi. A fydda i weld yn union pam gath o'i bleidleisio fel un o llefydd prifysgolion saffa Prydain. Mae'n mynd i agor eich meddwl chi. Mae rhai pethau mynd i chwalu, un yw syniad cul o gynnech chi am wleidyddiaeth ac am y pleidiau am wneud chi edrych mewn lens a golau gwahanol ar fywyd. Mae'n werth i wneud.